ti prego aiutami, prova a dire ti prego a tutti ti prego aiutami ok scrolla le pappellini io non ti sopporto più scrolla le pappellini io non ti sopporto più vai sputa un attore bravo i tuoi che sputa io non ho mai visto attori bravi che non sputano marchi, si marchi, si marchi, marchi sciarpo, si sciarpo, sciarpo, si sciarpo, sciarpo discolo discolo gretto gretto scrolla le pappellini perditi finiti con la forza finiti con la forza finiti con la forza